Ешқандай кредиттер тоқталып жатқан жоқ, кредит төлейді елдің бәрі. Арендада тұрғандар бар. Біздің ауыл жабық тұрып десек айтты, ауыл реке работает, бек работает, деп сомен. Мы тоже байсырдан естіп. Ал мен қарбасалады, у нас не один кредит, три кредита. Аллах тұрсын. Кем болен, ата келді, адам жоқ, барып тұрмышшы өзіңіз. Бір бүтін санитарсын. Жақсы түсініп тұрмын. Кешке дейін хабар берем, мен сізге сөз беріп тұрмын. Жақсы, сау болыңыз. Садубаев Алмас. Енді бұл өтініштеріңіз бір жағынан орынды. Бұл мәселені қазір жан жақты қарап, сіздерде кім ие жаңағы осы жауапты? Осы қысы бұл. Нам тоже жить надо, у нас тоже кредиты. Это же тоже несправедливо. Где логика? Логика где? Все хорошо. Қазір онда телефондарыңызды беріңіз. Оставьте Ленинка на фланге. Бейбіт сенкін дұрш. Бейбіт первый. Бейбіт жеті. Алмас Садубаев, Алмас Қадырбекович. Он сказал, помните, он сказал, сейчас пусть скажут сразу, когда они дадут нам ответ. Или сразу пускай ответят. Может, мы подождем ответа? Ауыл береке сияқты мен қақ алып жүрдім. Мекенінде сөйтсе бір адам, екі адам кіреді, одан артық көмекті. Бірге ұстап сұрау қойдым. Аллах разы үшін беріңіздер бізге де осы. Кішкене сағат үшке дейін ба? Істеп жатыр ма? Бағдарлар үшке дейін бір. Үшке дейін бірге ұстап беріңіздер. Кредиттер тоқтаватқан жоқ, ештеңке болған жоқ. Қазір бітеміз. Құрметті тұрғындар, сіздер енді не сіздер барлық бағдарлар қазір тоқтаңыз. Не сөйлеп тұрмын? Когда мен сөйлеген соң барып сұрақтарымызды қойыңыз. Одан кейін ары қарай жауап беремін. Енді бұл хорошо, жақсы сау болыңыздар, қараңыздар. Өйткені қазір заңсыз бүйтіп жиналуға да болмайды. Өйткені үш адамнан артық. Мен түсінікті. Барлық мүмкіндік үшінші мен алдап жібермейді жақсы енді қазір. Алдап жіберші мен алдай. Мен де сіз сияқты азаматсыз. Болды. Мен де бала шағам бар сіз рахмет. Бар мүмкіндік жасаймыз. Өйткені сіздердің жұмыс істеп ақша тауып салып қайтқаны ол бізге деген. Өйткені ол еліміз үшін керек. Сол ғой аға. Халық бар бізде. Ел қарыздарыңыз алмалақ товары келіп марқұм жабылса екі ай. Қазір кешіп беремін дедің ба, енді сіздер базар жинаңыздар. Окей, все, без проблем.
Көлемге другого не берем. Үшін жақсы үйде, өзіміз үшін даже. Но жить на что? Ну, жить на что? Көрек бір атекесі байды өрес.